Assalamu alaikum. Añára beggúne thermometer beggúne sini, beggúne zani, kintu thermometer hoóde eggúa ki ham goré de yían no zani. Bout zone sino de asé, bout zone no sino de asé. Tóile eggúa thermometer mazé onottú zodi ki 39.4 degree Celsius zodi ki óiye de óile onor high fever faa giyé. Tóile zodi ki onor moderate zodi ki fever faa za de óile 37.7 ttu loti 39.4 degree Celsius, ere bútore zodi onor gaa zor táke de óile, ita óile moderate fever asé de yían onottú zana zaibo. Yar fore zaiyóre onor normal temperature hoddúr lot táibo. Onor normal lot táibo de 35.4 to 37.7 degree Celsius zodi táke de óile onor normal temperature lot faa zaibo. Yar fore zaiyóre onottú keéngori check gora foribo. One zilot diyó check gori fariba, one bolor tole diyó check gori fariba, one matát diyó check gori fariba. Sobsete gura fuaindóre zodi ki faro de óile bolor tole diyóre check goro de óile sobsete better óibo. Yar fore zaiyóre onor dhoóñr maincóttu zodi check gora fore de óile onor kualottú check gora zaibo. Yar fore zaiyóre onor zilor tole diyóre ki gora zaibo, check gora zaibo eggúa. Onor ódode same borabor temperature eggúa borabor deháibo. One kualottú son ar zilor tole diyóre son ar bolor tole diyóre son, ódode same endilla ki gora zaibo, dehá zaibo. Hono bec kom no óibo. Ar tóile one keéngori ótto bang hoilé bout zonottú matá horáibo, ar bout zonottú fet. Onottú gaa zor uthíle keéngori ótto bang hoilé matá horáibo, ar feto bic óito fare, bout zonottú bumi aito fare, ar kessúttu bumi bumi báf óito fare, hána fina no háito fare, galottú tita aito fare, yar fore zaiyóre onor fit tito bic óito fare, añçur gira gira, onor átor gira gira bic óito fare. Tóile buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Faille share gorí diba.